suscribirte. Y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C,
La cebolla que compré, en la cena comeré, sé. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C. La cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro.
Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha.
Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco.
Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo.
Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k. Por ejemplo, K, Co, Q. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k. Por ejemplo, K, Co, Q. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo.
Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe 5. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe 4. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe 5. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe 4. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero.
Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra.
Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha.
Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello.
Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, la cebolla que compré, en la cena comeré. C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si.
Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko, Ku. Y si va con la I y con la E, suena S. Por ejemplo, C, Si. Ahora veremos muchas palabras que empiezan con la letra C. Veamos. Con la C se escribe cabra. Con la C se escribe camello. Con la C se escribe cacao. Con la C se escribe cacahuate. Con la C se escribe cancha. Con la C se escribe casco. Con la C se escribe canción. Con la C se escribe cebú. Con la C se escribe cebra. Con la C se escribe cedro. Con la C se escribe cebolla. Con la C se escribe cero. Con la C se escribe cena. ¡Qué rico! Con la C se escribe cisne. Con la C se escribe ciervo. Con la C se escribe ciruela. Con la C se escribe cine. Con la C se escribe cinco. Con la C se escribe circo. Con la C se escribe cocuyo. Con la C se escribe conejo. Con la C se escribe coco. Con la C se escribe come. Con la C se escribe corona. Con la C se escribe cucaracha. Con la C se escribe cucú. Con la C se escribe cuento. Con la C se escribe cubo. Con la C se escribe cuatro. Con la C se escribe cuadro. Ahora te voy a enseñar una canción para que recuerdes la letra C. C, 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 la cebolla que compré, en la cena comeré. C, C, C. Gracias por aprender conmigo. Recuerda suscribirte y si vas a ver algo en internet, pues al menos que sea educativo. Besos. Hola niños y niñas, yo soy Lari la rata y hoy vamos a aprender la letra C. Es la tercera letra del alfabeto y se escribe así. Hola C. Y su sonido depende de la vocal que lo acompañe. Si va con A, O y U, suena k, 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 k. Por ejemplo, K, Ko,
Q. Y si va con la I y con la